Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 20, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Kali thlanglam Hmantaw khua cu ralhrang commission in an la sal zo. Kali Tamu lamzin ihsin mipi ralkap pawl dung an sip. Ralhrang pawl in khua an ur, mi an kai, mi an thah ruangah khua 50 lenglo an tlan. Ralkap kawngsil pawl ih ralhmai nornak pawl ziangah kan siar lo asile, TNLA lawng si loin pawlkom dang pawl khal do kan tuar lai ding tiin zingzoitu pawl in an sim. Israel le Hamas pawl an kap aw sal timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Kali thlanglam Hmantaw khua cu ralhrang commission in an la sal zo. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam Kali Kankaw lamzinpi par ih um Chin mipi ralkap pawl control mi Hmantaw khua cu ralhrang commission ralhrang pawl in an la kir sal zo, tiah ralhmai nor thuthang hram hnen in thei a si. Kali khuapi ihsin Kali Kankaw lamzinpi tluan Chin mipi ralkap pawl control mi hmunram pawl cu thuneihnak latu ralhrang commission pawl in beipi an run thlak sal hnu an run lak salmi a si, tiah an sim. Kali khuasungah ralhrang pawl cu minung an sek khawm aw ih cutin Cianta khua ih Biusawṭhi pawl thawn an va domi a si. Hantawati Biusawṭhi khua khalah ralhrang pawl cu helicopter thawn minung an thlak aw bet. Drone khal nasa tukin an hmang. Thazaang luarkai tuk hmangin mi an do, tiah ralhmai nor mipi ralkap thuthang hram in a sim. Hmantaw khua do awknak ah hin ralhrang lam mithi an um vekin Chin mipi ralkap lam khalin paralṭha minung pali in ram le miphun hrang an nun an hlan ih hriamtuartu pawl khal minung 10 lenglo an um, tiah thei a si. Tu ahcun Chin mipi ralkap ṭangkhawm pawl cu Angṭeng khua kiang Kabani run tiva tiang dung an sip thluh. Tu khalah ralhrang pawl in Hmantaw khua an la ngah zo nain hmun dang mipi ralkap control mi pawl khal nor vivo dingin timtuahnak an nei, tiah thei a si. Kan dung September thla khalah mipi ralkap control mi Cianta khua cu ralhrang commission ralhrang pawl in an la kir sal zo. Kali peng sungah tu hrawng hi ralhrang pawl in vanzam thawn minung thawngtel an thlak vekin Kali Kankaw, Kali Tamu, Kali Khampat, Kali Chinram lam pawl ah hmunram nor ih an cangvaih thu thei a si. Kali saklam, Kali Khampat lamzin tluan hmunram nortu ralhrang pawl le mipi ralkap pawl cu kan dung October ni 16 zan ihsin Yazacu khua kiangah an kap aw thok. Cuvek ih do awknak suak ruangah ralhrang pawl in Yazacu khua khal an ur kang ih khuasungmi ṭhenkhat kaihmi an nei vekin mithahmi khal an nei, tiah thei a si. Kali Tamu lamzin ihsin mipi ralkap pawl dung an sip. Ralhrang pawl in khua an ur, mi an kai, mi an thah ruangah khua 50 lenglo an tlan. India Myanmar ramri pursum leilawnnak ih lamzinpi pakhat a simi Sakai ramṭhen Lairawn Kali pengkulh Kali Tamu lamzinpi cu control sal thei dingin ralkap kawngsil pawl in minung thazaang tam tuk hmangin ralhmai an nor rero ruangah mipi ralkap pawl dung an sip, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Peng 80 lenglo ih sau Kali Tamu lamzinpi cu control thluh thei dingin ralkap kawngsil pawl in vanzam in minung an silkha awk hnu August thla ihsi thokin Kali Miu lam ihsin ralhmai an rak nor ih October ni 19 ah khan Kali khuapi thawn peng 60 hrawng ih um Kali Tamu lamzin sir ih Sawbua Yisin khua an thleng zo. Kali Tamu lamzinpi par ih um Ngase Chawmai khua ihsin an ra ih Sawbua Yisin an thleng zo. Ralhrang pawl hi mipum 1000 hrawng an si ih Kali Tamu lamzin tluan ah mipum 500 hrawng, Sakhanci khua ihsin Yazacu khua sungah minung 300 hrawng le Seci khua lam ihsin minung 300 hrawng an ra. Tu hi ralhrang pawl in Kali Tamu lamzin ih um Sawbua Yisin, Yazacu, Miasing le Seci khua sungah ṭanhmun an khuar ih an kiangkap pawl ah ralthuampi an kap rero, tiah khuami pakhat cun a sim. Kali Tamu lamzinpi control sal thei dingin hmunram nor ih lut Kawl ralhrang le tualsung hriamkai pawl Kantaya khua kiangah thla thum sung an kah awk hnu tualsung hriamkai pawl in Kantaya khua an suahsan ih cumi cu remcang ah la in ralkap kawngsil pawl in minung an silkha bet ih hmunram nor rero an si. Ralkap kawngsil pawl hin Chinram ahcun hmunram tam tuk an hlo zo. Asinain Laitlang so cu an tum lo. Laitlang an so ding asile Kali ihsin an so ding. Tu cu Tidim ih ralhrang pawl Kali lamah an run kuat sawn lam. Cun vanzam thawn ralthuam le ralsin pawl an ṭhum bet. Rih lamzinpi an sun zo ruangah Tamu lamzinpi control tum an si. Tu hi Kali le Tamu ri tawknak Sawbua Yisin an thleng zo. Khampat lam an pan vivo ke maw ti cu boruak hngah hrih a ṭul lai. Tamu lam ih ralhrang pawl cu Panta lamah an um lai. Tamui ralhrang le Kali ralhrang pawl an kom aw ke maw ti cu theiban a si lo, tiah PDF palai cun a sim. Kalaymyo ihsin Kali Tamu lamzin tluan ih lut ralhrang pawl hin mipi pawl an kai ih tuksumza in an that, inn khal an nawk kang. October ni 19 ah khan mipi menmen mi pariat an that zo ih 30 lenglo an kai lai, tiah khuami pawl in an sim. Ralhrang pawl thahmi minung pariat pawl cu Asi Khungta khuami mi pahnih le Anau Khungta khuami mi paruk an si ih ralphawi an hruaimi pawl cu Kali Tamu lamzin tluan ih Asi Khungta, Anau Khungta, Ziazacu le Zianmiu Awng khuami pawl an si, tiah Khungta khuami cun sim. Ralhrang pawl in Asi Khungta, Anau Khungta khua le Ngase Chauhmai khua pawl an luhcilh ih thil mankhung pawl an lak vekin khuasung inn khal an ur kang ih vutcam lakah mithi ruang pawl kan hmu, tiah Ngase Chauhmai khuami khal in a sim. Ralhrang pawl ruangah Kali Tamu lamzin tluan ih um Kali peng Hnahnuai khua, Nansawngpu, Kanci, Kantaya, Ciansetkung, Ngase Chauhmai, Asi Khungta, Anau Khungta, Mawlai Kali Sakta le Thlangta, Ziazacu, Miasing khua le Tamu peng Nankhaukhau, Bukkan, Uituk, Phailin, Khampat, Phetya Yisin, Cuntaw Yisin, Kanan khua pawl telin khua 50 lenglo ihsin mipi pawl cu sahimnak ruatin khua an suahsan thluh zo, tiah buaipitu pawl in an sim. Kali peng saklam ahcun khuatin deuhthaw an tlan, Tamu lam khal cuvek thotho an tlan thluh ve. Tamu lam hi cu India lamah an tlan. Kali lam pawl cu khuapi sungah an tlan. Kali peng nitlaknak lam ihsin khuapi sung rak pantu raltlan pawl cu Vaphai gate ah kaih an tong tiin kan thei. Tufang cu kan buai celcel laifang a si, tiah buaipitu mi pakhat cun a sim. Kali peng ah hin ralkap kawngsil ih Dakasa hmunpi um vekin kefe ralkap, Khalaya, Khamaya le Pukpi Battalion tiin battalion 20 hrawng an um ih ralkap kawngsil pawl in vanzam hmangin ralthuam, minung thazaang le ration pawl an kuat rero, tiah tualsung hriamkai pawl in an sim. Ralkap kawngsil pawl ih ralhmai nornak pawl ziangah kan siar lo asile TNLA lawng si loin pawlkom dang pawl khal do kan tuar lai ding, tiin zingzoitu pawl in an sim. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil pawl in TNLA control mi khuapi khuate pawl ah ralhmai nornak, vanzam bom thlaknak pawl nasa tein an tuahmi hi Shan ramkulh saklam ih um tlangpar hriamkai dang pawl in ziangah kan siar lo asile lehhnu ahcun beipi thlak kan tuar ve lai ding, tiah zingzoitu pawl in an sim. Ralkap kawngsil pawl cun Favang ihsi thokin vanzam bom thlaknak, drone ralthuampi pawl hmangin ralhmai an nor ciamco ih TNLA control mi Nawngchu, Ciaume, Tibaw khuapi pawl pakhat hnu pakhat an laksak ngah zo vekin tu khalah Namsan, Manṭung, Namatu, Maingaw, Mailung, Mumik, Mukuk le Tibaw peng, Ciaume peng sungih khuate pawl ah vanzam bom thlaknak cawl loin an tuah rero thlang. Himi hi TNLA buainak lawng ih kan ruah men ahcun ralkap kawngsil pawl in nuamnai teten MNDAA le KIA control mi khuapi pawl khal an rak kir thluh lai ding. Curuangah saklam hriamkai unau za pawl zamrang tein kan kom awk a ṭul. TNLA lam dung an sip vivo asile Kutkhai Namphek ah khal an sung thluh sal ding ti hi kan zaten kan thei a ṭul. Kutkhai peng cu TNLA pawl ih lak ngahmi a si nain MNDAA le KIA pawl khal an um ve, tiah zingzoitu Kachin pa cun a sim. Ralkap kawngsil cun tui dinhmun ah TNLA lawng an do nain lehhnu ahcun pawlkom dang pawl khal pakhat hnu pakhat an do vivo lai ding ti hi a fiang tuk zo. A hmaisa bik ahcun TNLA pawl lawng an do ding. Lehhnu lam ahcun hmunram dang pawl khal pawlkom pakhat hnu pakhat an run nor vivo ding. Curuangah Shan ramkulh saklam ih um tlangpar hriamkai pawl karlak ah rallam, ramkhel lam hnaṭuan tlangnak cak sinsin ding cun pawlkom pakhat le pakhat karlak ih ummi buainak ṭhenkhat pawl, tlaksamnak ṭhenkhat pawl sirah hnawl hrih in kan ṭanrual a ṭul, tiah zingzoitu Ṭaang pa khal in a sim. Shan ramkulh saklam ah hin KIA, MNDAA, TNLA le Shan ralkap SSPP pawl an um ih hmunram cu aw in an buai. Pawlkom pakhat le pakhat karlak kah awknak tiang a suak. Shan ramkulh saklam ih MNDAA pawl lakmi khuapi pawl cu Chin Sui Haw, Laukai, Kungcian, Mungku, Pansai, Kuamlung, Maingaw le Tingni khuapi pawl an si. TNLA pawl lakmi khuapi pawl cu Namatu, Namsan, Namkhan, Phawngsai, Kutkhai, Manṭung, Mailung le Mukuk khuapi pawl an si. KIA pawl khal in Shan ramkulh saklam ah Mahbing khuapi an la ih Nampheka khua le Khalaya 123 battalion pawl khal an la. Rualvah thum pawl in an la ih Wa ralkap an pekmi Hupan le Panlung khuapi pawl an si. Israel le Hamas pawl an kap aw sal. Hamas pawl in Israel ralkap pawl an kah ruangah Gaza hmunram hmun tinkim ah thungrul in beipi kan thlak ciamco, tiah Israel cun an sim. US President Donald Trump in palai ṭuan in khua a khansakmi kahcolh lungkim tlangnak cu a hlan ihsin derdai zet cia a si ih tui an buai sal ruangah a derdai sinsin thlang. Hamas lam in siseh, Israel lam khal in kahcolhnak nan pahbal tiin khat le khat an puh aw. Manisun October ni 19 ah khan Hamas pawl in Israel ralkap pawl vei thum lenglo an rak kap ih cumi ruangah Israel khal in Gaza hmun tinkim ah thungrul in beipi kan thlak ve, tiah Israel PM Benjamin Netanyahu cun a sim. Gaza lam cun Israel ih vanzam bom thlaknak, tank mawtaw pawl thawn an kahnak pawl ruangah Gaza mipi minung 11 lenglo an thi, tiah thu an suah. Israel ralkap thusimnak ṭuanvo neitu cun Hamas lam in in kah hmaisak ruangah thungrul kan si. Hi ai nasa sawn in operation hman kan nei men thei, tiah ralrinnak a pe. Israel PM Benjamin Netanyahu khal in Hamas lam in kahcolhnak an pahbal ruangah a na thei bik in thungrulnak nei dingin thu ka pe zo, tiah a sim. Hamas lam cun kahcolhnak kan thlun ringring lai an ti ih Rafah khuapi ah do awknak a um timi thuthang cu tutiang kan thei hrih lo an ti. Gaza kahcolh lungkim tlangnak cu October ni 11 in an thok ih zarhkhat lenglo hrawng lawng a si lai nain tu vekin buai ciamco sal an si. Kahcolhnak an tuah ni lam ihsin Israel le Hamas karlak ah hin dan nan pahbal tiin an puh aw ton rero zo. Kahcolhnak an tuah sungah Gaza thlanglam ih um Egypt ramri ihsin Rafah khuapi feh tlang ih milai zawnruah bomnak pawl nasa ten phurhluh an tum nain an boruak a sosan sal ruangah ramri ket an khar ringring lai. Israel cun Hamas lam in kahcolh lungkim tlangnak ṭha ten an thlun le thlun lo kan zoh ding ih ramri ket kan on ding le on ding lo kan ruat aw ding, tiah ralrinnak an rak pe. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.